Tam no peb tab tom tuaj plob pem roob na. Nce lub roob no puag pem tom pob tw no. Mus plob qhov twg thiab? Puas deb os? Tua nas thiab tua noog thiab seb puas pom npua teb. Puas deb na? Deb kawg. Sab thiab yog tuaj ntev mus no sab na. Tab tom tuaj plob lawm. Deb tiag. Peb tab tom mus no ntag, nce lub roob puag pem no. Tab tom tuaj xwb. Tuaj rau xya leej. Kev me no xwb, mus raws hav zoov no xwb. Sab kawg nkaus na, tuaj ob xuab moos lawm. Nej mus puas deb? Yuav nce pem roob. Puas mas pes tsawg xuab moos thiaj txog? Peb xuab moos ntxiv na. Ub, tab tom txog nrab ke xwb na. Tuaj sab ob xuab moos tawm no sab dhau los so ntug dej na. Tas no tseem pais nce mus na. Sab dhau so me me kom txhob sab mas rov qab mus toj na. Zoo pw hav zoov li plaub tsib hmo mam los na. Tab tom tuaj li ob xuab moos tawm xwb. Rov nce mus qhov no pem. Hnub no tuaj plob no na, phooj ywg, ib chim mas seb tau li cas mas thaij rau nej saib ntxiv na. Nej mus plob puas deb na? Deb hos, ob xuab moos kev ne. Puas muaj tsiaj coob thiab? Muaj thiab na. Tsiaj xwb ces yeej muaj kauv npua teb nyuag nraj yij, nas noog coob kawg. Nej pab ntawm koj ne? Mus yos rau qhov twg? Hello, Nus, na tseem kho phom los dab tsi? Cov no na, cov no yog cov khoom phom thiab khoom noj khoom haus, pas vov chaw pw tag nrho na. Npaj mus yuav pw tsib rau hmo na. Cov no nej saib phom dab tsi na? Phom ya xwb dab loj. No na, tau ob tug noog, tau ob tug noog thiab lub pob tsawb ci no xwb na. Tuaj ib hnub no tau ob tug no xwb. Nyuam qhuav nrov no. Noog ntsuab no, txhob noog dab tsi, ntev thiab. Ntawm no yog ob tug noog puag ta na, ua poov hauv xwb. Cov no yog pob tsawb ib txhia na, plawv tsawb, plawv tsawb tam sim no tab tom yuav siav no, qab kawg nkaus. Ces tus kwv no tab tom muab cov kua txob no tso hauv na. No tib tag na. Peb ces qab tshaj plaws cov no xwb na, cov no xum pib xes os, tus tuaj nrog tso plob xwb. Nrhiav yuav tom tej lab tsis muaj. Qab tiag, tuaj ib hnub no tsaus ntuj ntais, tseem tsis tau tau nas, ib txhia phooj ywg tseem los tsis tau txog, tseem tsis tau tau nas, tseem tau ob tug noog no coj los ua ntej na. Ib pliag lawv los peb mam ua nas thiab ua laj nas noj na. Qab kawg nkaus cov phooj ywg, kua liab ploog xwb na. Npawg puas qab? Ua ntej, ua ntej. Tsis Tam sim no tua tau plaub tug nas phooj twm thiab ib tug noog na. Saib lawm. Peb tab tom yuav muab tseev ua lav, lav nas na. Hoob twm mas zoo no, hoob twm na. Cov no twb yog hoob twm tiag. Hmo no mas muaj tham xwb. Rauv taws tab tom yuav phov nas na, tam sim no tsaus ntuj lawm. Ua tau lub tsev tsis tshua pom lawm, tag kis mas tso na. Tab tom rauv taws na, rauv taws phov nas na. Tam sim no tab tom phov nas hoob twm na. Plhov tas tus noog nas, nas tau tsib tug. Tab tom plhov nas tab tom ua lav noj na. Lom zem tiag tiag cov phooj ywg. Nas hoob twm na. Nyob hauv tais no na. Tam sim no na, tab tom tsuav laj nas na. No na, lub laug cas no los ntxim hlub luaj thiab. Nyob hav zoov li tsis tau ua li no na. Tav xwb xwb mus no, ntxuag cawv thiab. No na, tab tom ua lav nas, tab tom yuav rau txuj lom. Npawg, nws koj dab tsi os? Kua txob. No yog kua txob. Kua txob txuj lom txhua yam nyob rau hauv cov kua txob hauv na. No puab hais tias txuj lom yog kua txob laj na. Ib thaij tam ko thiab tseem haus ib lauj kaub tom no thiab na. Rau kua txob ntau npaum ko ntag yog. Ob nyuag hnab xwb. Ob hnab xwb. Hnab xwb mas. Peb hnab ka. Peb hnab thiaj li qab. Ob hnab tsis qab li. Ntau zog twb tau. Tais no yog kua txob na. Tais no yog cov nqaij nas na. Kuv nyiam rau cov kua txob nyoos tej yav tej yav xyaw thiab ib pliag yus noj kom tau tej yav ua. Kuv mas kuv nyiam kom ua li ko tas mas tseem xuas ib co kua txob nyoos xyaw xwb mas. Teev nuas na. Ub, qab tiag tiag kwv tij. Teev nuas ko ces ua peb zaug kiag xwb mas. Tau yog. Kua laj ces ntshe kawg cas li lauj, cas lauj. Lav cas xwb. Cov ko yog tsi? Xyab txob lawm. Qab tsis qab, kuv xav tias qab thiab. Av npog tom no. Ua cas, ua cas. Hav zoov xwb ces loj xov na. Ua lav nas ua no na. Kua txob li kua txob xwb na. Tub koj cov hmoov nplej ne. Kua txob li kua txob xwb na. Ib nyuag ua qab tsog zog. Qhov kua ntxiv na. Qhov no, qhov no yog nqaij nas ncu na. Saib qhov no. Qab tiag tiag. Tsis qab tsis qab zib. Tsis zoo txhob rau quav, cov nas no quav tsis qab tsis iab yom. Koj twb muab kaj dub pov tseg mas. Kuv tus no ua ces ib yam koj ua ntag lauj. Cov iab iab mas yog cov hnyuv mos, cov hnyuv mos twb tsis iab na, cov hnyuv mos kuv twb tsis hlaub na. Plab mas kuv muab phais lawm. Plab tsis phais lam ntsis no lam noj tej yam kab tsis. Lam noj tau kab ntsig. Nas hoob twm no noj kab ntsig, noj kab ntsig. Pov rhees hauv tsis tau tau. Haus cawv no yog. Tau me, tau me, tau me. Ub, Lawv tias hav zoov mas hav zoov tiag tiag na, lub khob cawv khob no xwb na. Khob no ntev kawg li. Lam ntev xwb ib nti xwb. Ib tau mas yog, ib tau mas. Ces twb muaj ib ntwg hauv. Kuv txob tag nrho ces tub los ces do kiag ces no. Yuj kiag xwb hav zoov xwb. Pov tseeb yog tsis tau txias na. Peb plab txias. Noj tau laj nas ces tom tej ces tua tau nas ces noj laj li xwb. Nej tsis tau sim uas muab khuam iab yoj do xwb los. Do lav nas ne. Ua kom qab tshaj plaws ces yog nqaij kauv na. Cov no ces yeej yog tias qab thiab tab sis nws tsuas tshuav thiab. Nqaij kauv ua cas kuv noj tsis qab li tiag. Ua tsawg tus, cov nas koj tsawg tus? Ob tug. Ob tug los? Noj tsis tas. Tub los na. Nyiaj yaug dej tso thiab yog. Qab tiag tiag cov phooj ywg na. Yeej muab thaim xa ua Face mus rau ua Xu Vas na. Tsis muaj xam nyas, tsis laib. Tsis laib. Txhua lub qhov muag cap coj qhov no xwb na. Kua tsawg zog. Kua los? Txhab rau xwb. Tsuav cas na. Kua tau vam haus xwb. Cas haus tas na. Txhab qhov me no. Txhab qhov xob nplaum. Yog lub tais no. Hauv lub lauj kaub no nqaij nas hauv na. Luag tsuas cav lav nas lav nas xwb na. Khob tas khob tuaj thiab. Nqaij kauv twb qab tsis npaum lav nas na. Txog txij uas tau lav ces qhov muag daj lawm peb os. Ub, yaug pes tsawg lub tais li yawg. Yog lub tshuaj kib thiab yawg. Lub tshuaj kib ko tuav xab txob hauv yog tau mas. Co co thiab. Yog pes tsawg lub tais li xyov. Qhov yog no tsis yog vim li cas na, ua kom txias xwb. Ua kom txias xwb na. Ub, tsis txog kuv thiab. Qhov yog no tsis yog cas, ua kom cov kua txias xwb. Neb tsis tuav kuv cov, kuv cov qhua. Txias, tsheb plab thiab ua tsuag tsuag. Nqaij nplaum zog li ib nyuag kua rau, kom nqaij txhob nplaum rau. Qab tiag tiag. Qab tom ntag. Dhau cov tub los ko lwj tas. Tais no na. Kaus kiag qhov no ntxiv cas. No kuv txob hmoov xwb. Mab nau tsis qab os. Mab nau ces xiam loj. Mab nau yim laj pob tsawb kiag xwb tag kis na. Tag kis laj pob tsawb na. Tag kis sawv ntsuj qaub yog. Ib yam thaij duab cov qha saib. No, thaij no. Nas qha na. Tau peb tug, tau tsib tug, ob tug lav, rau tug na, ib tug hau, ob tug lav, peb tug no qha na. Tsam no tab tom rau mov noj mov na. Cov no ob tug noog puag ta caw uas plawv tsawb, lav nas, nas hau. Hnub peb tuaj coob xya yim leej na. Coob kawg nkaus na. Tab tom rau mov rau hmo. Tsam no twb 7 moos tawm, lig kawg nkaus li los. Ub, qab tiag tiag. Coob mus no, mov mas ntau tsis ntau. Qab tiag. Thaub riam no koj tshem los? Yog saib qhov saib puas qab, lab nas. Qhov puas qab, lab nas puas qab? Tab tom noj mov li no na. Tsaus ntuj ces nyias taws nyias qhov muag teeb no noj na. Leej twg tsis tau tuaj mas tsis paub na. Sawv ntxov no lawm, ua mov noj. Sawv ntxov ces plob los ces ua mov li no noj xwb na, nyob hav zoov. Lub chaw pw lub no xwb na. Pw rau txom nyem kiag li. Txom nyem cas lom zem na. Neeg coob ces ua tau ib qho mov no lawm. Ces lauj kaub no tab tom yuav ua ib qho mov ntxiv. Qhov no yog nas nyob hauv no na, yog nas ces tab tom tua tau peb tug pem no na. Hais lus seb. Peb tus no mas yuav coj los ib chim peb tau ua laj tas xwb na. Ntsia no twb pom. Tsis dog dig li cov nas no. Tshuav peb plaub leeg tua xya yim phom pem thiab. Lawv thiab lawv ev puas tau npua teb los. Tab tom ua mov, ua zaub ua ke na. Tsis muaj cov no peb tsis tau noj na. Peb xub no ces xob muaj tus txiv ntxawm Hauv Lum Yeeb no thiab ob tug phooj ywg tuaj pem ub tuaj ces peb ces ntshe noj mov qhuav xwb na. Ua zaub ua mov noj no na nyob hav zoov. Tus tom no tab tom tseev nas na. Peb mus saib tseev nas tom no na. No, tab tom tau peb tug nas muab tseev hauv no na. Nas puas loj thiab yawg Npawg? No lub txaj lawj, peb cov txuj lom tag nrho nyob no. Muaj cawv tib ntxiag na. Kua txob, peb lub tshuaj khib lub no na. Tshuaj khib qws txob lub no xwb os. Noog thiab nas thiab. Tsawg tus no? Ob, yim tus noog, tsawg tus nas? Peb tug nas na, yim tus noog. Cov qhuav peb tug, noj tsis tas li lawm me nyuam. Noog na, tseev tag tab tom chob. No tab tom muab chob yuav qha ntau kawg. Tab tom ci noj na. Ho tus nram no tab tom tsuav lav nas na. Ua lav los ua, ci los ci, hau los hau li. Tus no tab tom tuav kua txob ntsw nas na. Noog, noog thiab nas na no. Laj ntsev qhov nej no yog na, thiaj li nas thiaj zoo nkauj na. Laj ntsev cov no tsis laj os. Nas nej laj ntsev mas lwm hnub mas pais txog nram tsev mas thiaj qab os. Txog. Yuav tsum ua kom tau hauj lwm xwb os. Yam no kuj nqa kom tau ib leeg ib tug mus tsev. Tsis laib ib leeg ib tug nas los yuav tsum nqa kom tau ib leeg ib tug puv daub sav. Neeg no lam dag mus, nim no yog nram Nab Pooj xwb, neeg dag nyob tom karaoke tom Xis Xoom Pas Nas xwb ne. Hais lus. Hnyuv nas hnyuv noog, hnyuv nas. Muab cov hnyuv nas hnyuv noog pov tseg, tus tsiaj tus nas tus noog peb tsis tham tua li ntag na. Cov hnyuv no tsis phais os. Cov hnyuv xwb na. Cov hnyuv puas phais? Cov hnyuv tsis phais na. Tab tom phais xwb ntag ces tsis tham tua tus nas. Nas tua dawb no yom. Tab tom ntxuag cawv na. Tseem tua lub khob, cov tom no cov uas xyaw ntsuag qaub xyaw qhiav. Cov no mas muaj nceb muaj qhiav muaj qaub. Hauv no cov no mas yog plab hnyuv mas peb ci mas peb rau nyuag ntsev. Ua cas lawv tuaj laij hav zoov luag tua nas nqa mus tsev, nej pab tuaj tua nas tsis nqa cawv tuaj ntxuag, tsis nqa nas mus tsev li. Qhov tias peb hais tias noj tom hav thiaj qab xwb, ho mus txog nram tsev ces qab tsis heev. Qhov no ces qhov tias khwv khwv ib xyoos rov qab tuaj laij kom siab nqig. Nyob tsev mob siab nyuaj siab. Quav nas na, hnyuv nas, quav hnyuv. Qab tshaj plaws. Peb teb chaws Nplog no mas muaj nas tiag tiag. Lub teb chaws yog teb chaws dab tsi? Nyob rau lub khueem twg? Ub, nej mas dag tiag tiag na. Teb chaws Nplog muaj lub khueem Phab Yaus thiab. Nyob sab npuab sab Xeem Nyab na. Qab tiag tiag lauj, cov hnyuv, cov hnyuv nas. Puas qab thiab txiv ntxawm? Qhov no yog nas hooj qis na, 15 tus na. Qhov no, hmo no xwb tau 15 tug. Ob tsham tom no na. Tab tom hau nas noj, cov no yog mov na. No tau ntau kawg. Thov koj tua tau tsawg tus? Ob tug, hmo no ob tug xwb, ob tug ces pom ob tug xwb. Koj ne hlob? No kuv tua tau xya tus. Xya tus yog? Nas puas coob thiab? Coob kawg thiab tab sis mas yuav tsum yog pom muaj txiv thiaj tau tua. Tsis ntsib npua no los? Tsis ntsib li. No yog cov hnyuv nas, tab tom ua hnyuv nas noj na. Qhov no mas cov nkees ua yeej muab pov tseg na, tab sis mas yog nquag mas qab heev na cov no. Yog cov nkees, cov hluas nkees yeej muab pov tseg tas na. Tab tom tau taws ua tshais noj na, qhov no yog ua mov. Hnub no rov qab mus tsev lawm. Chaw pw zoo no xwb na. Nas 15 16 tus, tau plaub tshais na. Tej hav zoov pw no xwb na, nyob kwj ha xwb, pw tej hav tsawb li no xwb na. Lub neej tuaj nyob hav zoov ces zoo li no xwb na. Tsis nyob yus vaj yus tsev, Muaj ub no txhua tab sis tsis muaj ntawd na. Tej tshuaj khib los zoo li no xwb. Txee na, txuj lom ntau tiag, npab txuj lom ntau kawg xwb los. Peeb nuas ntsev, qij, kua txob, kab pib, qhiav. No qhiav, hnab no hnab qhiav, npaj tuaj xyaw nas na, tauj dub txuj lom. No yog hnab txuj lom, txaus ntau heev. Ciav dej, peb ua noj haus yog ciav dej da dej qhov no qe no. No tab tom tseev nas na, tua tau nas ntau lawm tab tom tseev. Muab cov hnyuv no ua iab na. Ib pliag coj nej mus saib ua quav iab noj ua cas na, quav iab nas. Qhov no yog kws ua quav iab na. Nas tau ntau tiag, hais txog nas xwb teb chaws no. Nas tseem tshuav ntau, ob tug no tseem tsis tau ua na. Ua mov, nas li nas xwb. Tag nrho cov no ib leeg tua xwb no mas, xiam tiaj yom. Hais kom nrov zog tau xwb, nyob hauv no tas li ha. Tab no tua tsis tau kiag ne, ob leeg tua xwb no. No na, no tsis yog haus nees haus luam yeeb os. Tsis yog haus nees na, tsis yog haus nees haus tsha haus luam yeeb na. Muab xoom yeeb kom saib sab. Haus luam yeeb na. Qhov no mas yog haus no mas txuag heev na, yog muab kauv haus mas tas ntau na. Lom zem tiag li. Kuv nyob pem roob ces kawg li no xwb na. Yog tsis haus no ces luam yeeb qeg saib na. Ob tug no haus kas fes na. Neb hnab kas fes ntag. Tuaj teb chaws no tseem nqa kas fes tuaj thiab. Tsim nyog tiag. Tuaj hav zoov los tseem muaj kas fes cawv haus thiab. Ob tug haus kas fes ib tug haus luam yeeb na. No tab tom yuav ua quav iab nas noj na. Tab tom npaj tsuav ua quav iab na. Ua xyaw, muab txawb, ua kua qhiav thiab qab. No yog quav iab nas na. Ntxawm hais me sab seb ua dab tsi. No yog yuav tsuav ua quav iab nas no na. Ua ntej muab nas ua ntej, muab nas tsuav ntej yom. Muab tus nas tsoo tsoo kom ntsoog ntsoog. Pob txha tawg tag mam tsuav mas thiaj npaum zoo na. Tsoo nas lub xwb mas mob txog npam lub li os noob qes. Muab tus nas tsoo kom ntsoog kom cov pob txha tawg tag mas mam tsuav. Tsuav kom mos mos mas mam muab xyaw cov quav hauv ntawm no na. Cov quav nyob hauv tais dawb dawb na. Ua rau nram lab ntag mas ib tais ntshe ib phav nyiaj na. Tus nas twb 100 yom. Nqe ua thiab nqe hnyuv ces txog tiag na. Muab tsoo tais muab tsuav no na. Muab tus nas tsuav mos mos na. Ib pliag mam coj nej mus saib thaum uas yuav muab xyaw cov hnyuv seb xyaw li cas na. Thaum no tab tom tsuav tus nas ne. Ub, tus tij laug no tua tau nas, tua tau nas thiab noog. Tus noog, yog noog, yog noog dab tsi os? Ua nqaij dais los? Nas ne puas tau? Ub, koj ib leeg tua xwb na? Tus nqaij dais ko loj kawg thiab yog. Ub, ntau kawg na, tam sim no peb ces tuaj pem no ces saib ntsia ntsoov tus txiv ntxawm no xwb na. Tus txiv ntxawm no plob deb thiab, phom los zoo thiab na. Phom keb ces tsis tau noj na. Ob tug, no ob tug tus nqaij dais thiab ob tug sab tod thiab. Teb chaws no kuj tseem muaj tsiaj thiab mas teb chaws no. Muaj nquab dais txwm li muaj thiab mas yog. Tsis muaj coob coob li uas tej laus thaum ub lawm tab sis xam mas peb cov hluas ces kuj tseem nrhiav tau noj thiab yog ces tuaj mus laij lawm. Yog nyob tshuav tus nquab dais xwb. Tus no lawv tias nquab dais na. Tus no mas lawv tias yog dais na. Tus no mas yog nquab xwb, ho dais mas yog tus neeg thiab. Peb neeg saib, plaub tug nas hoob twm ib tug nquab dais na. Tib tug tij laug no ua nkaus xwb na, tua nkaus xwb. Tus no tab tom qhua taws cov qha nas na. Mov ncu mov lawm. Ces nim no ces mus saib cov ua nas na. Nws los txog ntua los nws khaws nkaus ua, nws ua quav nas na. Khwv tiag tiag, los pem roob los xwb rov los ua quav nas lawm. Vim yog peb tsis paub na. Peb tsis paub ua ces yog tus txiv ntxawm nkaus xwb. Kua qhiav. Kua qhiav xwb na. Zaum no mas ua kua quav nas na. Yog tua nas es tsis muaj noj kua quav ces yeej tsis khav tua nas na. Nas tua dawb yom. Nas tua dawb na. Khwv kawg nkaus na, los pem roob los tseem los ua kua quav peb noj thiab. Cov hnyuv ne muab tsuav thiab los ua cas? Tsuav tas huv na. Hnyuv tsuav ib yam los? Tsuav ib yam na. Tsuav tas huv na, cov quav nas na. Tsuav kom mos ib yam cov nqaij yom. Kom sib xyaw zoo mas noj mas kom tsis hnov raug hniav, tsuas hnov qhov qab nkaus xwb na. No cov txuj lom muab xyaw cov quav iab nas, do tauj dub, txob peeb nuas, ntsev, qij. Tom me no, vam koj maj no, thaij me. Tab tom muab cov txuj lom no xyaw cov quav iab nas na. Ces peb mus tig mus saib tus nquab dais na. Tus nquab dais yuav muab dob ua lav na, lav nquab dais. Tus nquab dais. Tias kom muab naj qhuav, kom muab naj qhuav ces muab naj qhuav. Haus kas fes, tos me ib txwm. Puas rog thiab npawg? Rog kawg, txog 22 tua noj txiv khaum. Rho 22 tua los? Txog phom kis las tua. Tshooj no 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 nquab dais rog rog yom. Yog ci mas ntshe roj npau xi xwb. Ci ces tsis yog kwv tij ces yeej tsis xav pub noj na. Tsis yog niam txiv ib plab ces yeej tsis xav pub noj na. Tus nquab mas lub npe hu nquab xwb, dais mas tus dob lawm, tus tseem ho dais lawm. Nquab dais no ces yog tag nrho ob tug no. Vim tus dob khwm dais dhau ces tsis muaj nquab dais lawm. Tus no lub npe hu dais na, tus dob na. Ub, plov mas dawb paug xwb. Luag tias nquab dais mas loj ib tug qaib hu plig no ib yam nkaus na. Nyaj tsis npaum tus poj qaib thiab tab sis ib yam tus qaib hu plig na. Loj nkaus tus poj qaib qus tsis tau nteg qe ntag na. Loj nteg qe ntag na. Ho tau quav iab, ho ob tug no ua xyaw pob tsawb na. Pob tsawb twb npaj tau ntawm no lawm. Ob tug ntawm no tab tom muab xyaw cov pob tsawb nyob hauv no na. Tus ua quav iab nas los ua, ho tus xyaw pob tsawb los ua na. Muab qi npuaj rau yom. Peb mus saib tus pem na, tus pem mas tej zaum yuav tua tau ntau los na. Pem no tau ho ntau, kwv tij, tau ntau thiab yom. Nim no ces kuv mus rau paub maim loj xwb, es tsis tau tua nag noog li. No nquab na. Nquab dab tsi tus ko? Ib tug nas, ib tug, ob tug nas. Ub, tau kawg li. Ob tug pas no pas txheem phom tua. Rab phom rab dab tsi? Rab phom 22. 22 yom. Tus phom tsiaj ces, phom siab ces ua siab. No xwb na, phom siab ces no xwb na. Leej twg yuav tua cov phom no mas tsom nqa cov pas no thiaj tau noj yom. Nas ib pawg li. Ntau tiag. Tshuav ib ob leeg tsis tau los na. Hnub no tau ntau. Pes tsawg tus nas xyaw ntawm koj lawm? Tshuav ob tug xyaw. Yuav kom hum tiag tiag mas tshuav peb tug nas na, tiam sis ua cov quav ntau zog lawm. Tiag mas yog peb tug nas thiaj hum no tab sis ua kom iab ntag. Ua kom iab na, tom no kuj npaj. Qhev zoov a. Qhov no yog xyaw pob tsawb na. Tos dej npau kiag ces pov rhees pob tsawb rau hauv. Lub teb chaws no yog teb chaws dab tsi? Ua Npom Kws tom Naj na. Nab Xam los? Nab Xam. Nab Xam los? Nab Xam Xam Lias. No tab tom dob tus nquab na. Tab tom tshuav ob tug ntawm no thiab. Dob nquab, ua nas no na. Dob nquab ua tseem noj peb cov phom peb tuaj ces tib co no xwb na. Keb, rab npaws ib rab phom la na, rab 22. Leej twg tsis tau tuaj los peb mam li sib yaum tuaj dua na. Tus ko nquab tsi os? Teb chaws no tseem muaj nquab cov ko thiab yom? Tsis tau xyaw pob tsawb a txiv? Npau mas muab pob tsawb pov hauv yom? Los saib cov quav iab no na. Cov quav iab no mas thawj thawj zaug yawg ua rau peb noj na, mas xav thaij kom ntau zog seb yawg ua li cas li cas, yuav muab xyaw li cas li cas thiaj qab na. Thaum tau ces muab cov txuj lom no do no. Koj tsis rho lub tais loj. Muab txhua yam do sib xyaw kom tag na. Tab tom muab cov pob tsawb xyaw cov nas. Kuv hnov li loo li loo li loo no ces thaum ntawd ces kuv ob peb ruam rau tom ntej ces kuv ces ntsiag kiag qhov ntawd ces kuv dib tsis tuaj li. Nkawj loj nkawj me, xub ntawm koj cov nkawj uas dawb es nkawj uas nkawj dig muag, tsis yog ho cov nkawj dawb es pem mob pom kiag xub taub. Nws nyob hauv lub qhov ntoo nquab dais tab tom muab lav noj na. Lav nquab dais. Ntawm no na, muab ua nas ncu tog raj na. Ua cas loj luaj yawg? Los tsis tseem ncu tog raj mas li no na. Tsis yog yus noj ces ua rau di. Tsis yog, tab sis yus yeej nyiam noj li ntawd ces yus ua li yus nyiam na yog. Lawv tias ncu tog raj mas tsum ua kom qab na. Qab tiag tiag na. Ua lav los ua, quav iab los ua, txhia pob tsawb los ua, tog raj los ua li. Noj txhij noj txhua na. No yog hnub yuav mus tsev mas tsis yog noj tshaj plaws. Tog raj, ncu tog raj mas thaum ua mas zoo no na. Thaum tiav coj los txhiab ntug cub no na, mas lawv thiaj tias ua tog raj, ncu nas tog raj ua no na. Xub no tuaj puas lom zem thiab cov kwv tij? Xiam hov tsis tau npua yom? Xiam qhov tias maj zog npav tua nas tshov lawm, muab cov mos txwv lub kaub hle lawm es tsis laib tua npua na. Lub kaub hle ntag ces ho tua laib li na, npua teb na. Tau npua thiab mas lom zem xwb lauj. Puas ntsib kauv ntsib mos lwj ntsib ntxhw ub no li? Kauv thiab mos lwj mas, mos lwj li teb chaws no tsis muaj na, hla rau sab Nplog teb tas tab sis kauv sai no tseem pom tus puav hneev, pom hneev deb ka. Pom li, kuv hnov ob peb tug qua xwb os, deb deb ces tsis nyas li. Npawg Dais, puas pom, pom ntxhw os npawg Dais? Plaws na, kab no na. Dab tsi no? Nyuv nquab dais na. Nyuv nquab dais os. Mos mos ua kom mos mos thiab no. Muab tus nquab dais no ua lav. Tus hlua nram no tab tom yuav ua lav nquab dais na. Muab lub ntsws. Tab tom yuav ua lav nquab dais. Ua dab tsi txiv? Yeeb thooj los? Ua npe tua os. Ntawd lub yeeb tas os. Ntawd tais tau txua npe os. Tab tom tsuav lav nquab dais na. Tsuav mos mos mas ua lav na. Lub laug cas no los me me thiab ces mam tsuav me me na. Tsuav peb lwm na. Tam sim no npau heev li na. Ntxim qab xwb, cov pob tsawb xyaw nas no. Npau li, yuav siav los yog na. Lub kaj no los ncu nas thiab. Ob tug pas sab pem los ci tus nquab, tus nquab los ko taw, noj txhua yam lawm. Ho lub ntawm no los yog uas nqaij nas hauv thiab ncu ib yam nkaus na. Lub lauj kaub ntawm no, noj txhua yam na. Tag kis no, ntawm no na, cov quav nas na, tsis tau ua dua li. Saib cov kws ua na. Peb cov hluas tsis paub ua quav nas noj na. Rau kua li no, rau kom me me xwb na, yog tso ntau ces tsis qab lawm. Saib yog coj los ua na. Teb chaws no chob pas li no xwb na lauj kaub. Ncu los ncu, ci los ci, lav los ua. Nquab dais los? Puas qab thiab os? Laus dhau, tsis tshua txaus, tam sim. Cov tam sim no cov kua quav nas siav na. Sim noj haj puas qab txiv ntxawm. Quav nas. Qab tshaj plaws na. Qab thiab ka. Ntub tsawv no quav nas. Kua thiab uas cov kua quav mas sib npaug zog ntag na. Ua ntau yam na. Sab haj puas qab na, txhaij tas lawm. Kua quav nas qab xwb xwb lauj. Peb ua tau quav iab lawm. Quav iab lawm, thaum los so ces tau los haus cawv dawb cawv liab ntxuag quav iab nas na. Tais koj yog dab tsi os, cawv liab los? Rau tshuaj yom? Tsis rau los? Xuas na. Cawv liab na. Ua cas nej cawv liab, cawv liab ces muaj cawv dawb thiab, sib lawv thiab. Ua cas nej mus haus ntau mus koj na? Nej haus cawv liab npuam cawv dawb haus hnyav ua na. Ntxuag qhov quav nas hauv no thiab yom? Tej tag nrho ces lawv kiag ib diav quav nas na. Ub, nej muab haus ntau dhau. Haus kiag peb saib seb. Qhov no mas haus phwj tias tshav loos hais tias qaug los tsis qaug los zoo siab qaug no na. Rau qhov tias peb ua tau ntau yam thiab peb tuaj hav zoov no coob. Tus no noj uas taub nas na. Cov nas hoob twm no tos ntse los hlwb ntau ne. Hlwb ntau kawg. Tab tom noj mov. Ua iab nas thiab xyaw pob tsawb thiab lav. Cov lav no yog huab dais na. Tab tom noj tshais xwb na. Noj peb yam li. Ib hnub noj ob pluag na. Qab tiag tiag. Leej twg tsis tau tuaj nyob hav zoov los tsis paub lawm. Puas qab thiab npawg? Qab tshaj. Tam sim no peb tab tom noj tshais na. Qab kawg nkaus na tam sim no. Rab pib los muaj tag nrho li. Cov no yog nus na. Tam sim no na, rab pib pov tseg na. Tab tom sau nta yuav mus los mus tsev na, noj mov tag lawm. Npaj yuav los mus tsev tam sim no nyob ze 12 moos tawm na. Tab tom sawv daws yuav los mus tsev. Cov no ces nas thiab nqaij kauv, nqaij npua, ib leeg tau ib qho me xwb na. No na, peb tab tom los tsev. Tuaj plob tau plaub tsib hnub no sab kawg nkaus li na. Nej tua puas tau dab tsi thiab? Tus puas nag yom? Puas sab os? Tuaj plaub tsib hnub no. Ntxim tias yuav khwv kawg nkaus na. Puas tau dab tsi yawg hlob rog? Tau npua, tau twm os. Tab tom los tsev khwv sab tiag tiag na. Pw tau plaub tsib hmo pem hav zoov no. Ib leeg nyaj tau ib qho, ob nyuag lus nqaij npua teb thiab. Tab tom los tsev na. Lom zem kawg nkaus na, mus coob no. Zos peb ntsib dua daim thib ob na.